ti mi pali svijeću pred nepravdom, uzmaknuti neću. Posle sile na mene da krenu, nebo nema bez groba cijenu. Kada unuk Nikole prvoga kraj naslednik Petra Velikoga odreče se prestola srpskoga zarad krone južnije Slovena, toga vakta i toga vremena na najljepši brije vaseljenje i podur mitornjatarske stijene kraj bedema Momčilova grada rani jedna crnogorka mlada. Na preslici ruci desnici kraj ognjišta starog u Besici blagoslovom božanstvenog mira svoga sina Šipčića Vladimira. Sin prvenac u majke Venije, u selu je čedo najmilije, napaja ga vodom Sježanicom, a povija sukrenom tkanicom, u koljeci od luča borova, pa sluša hliktaj sokolova, kako suncu pretijek lete, još je slušao ko malo dijete, i kako guslar poje kagatara za Hajduke u vremena stara. Za Hajduka starinu Novaka i za Čoško Miljanova Marka, za ljepotu Jugović Vojinaj, pa kako je nikad Čodrovina ono gostu pisao harače, Đeradović Mina iz Morače, Posiječe Mekića Hasana, Đepecijev dopadaše Ana, zašto ljubav izdade Momčila, Đejanđa pašu pogubila. Još su gusle naučile njega da je obraz preči od ičega, a kršćanski zlatna sloboda nam najveći pravoslavnog roda. Tako idu dani i godine, a on raste kao bor sa planine. Kad napuni 17 godina, bješe Stasa Baja Pivljanina, ne bijaše podur mitor momka, da stiskoči junačkoga skoka, ni da baci kamena s ramena,